Thipha le thise, akivui le akivui lou thu veu hite sopite ho. First Corinth bung 7 chang 17. Pathen in achan ding apeh bep bep le Pakaiyin akou a um bang bang in mi chon cheh hen. Houbung jouse a hiti chun chonna kasem e. Philippi bung 1 chang 21. Ajeh chu keima dingin hin chu Christa a ahi, chule thi chu hamphatna ahi. 22. Ahinlah tahsa a hin hi kei dingin toh gasona ahi vangle lhen ding kahepoi. 23. Ahinlah akah a lunggim a um a kahi. Kipetdoh a Christa toh umkhom ding kalung ahi. Ijeh inem itile hichu gamchenga phachungnung jo ahi. 24. Ahinlah tahsa um chu nangho dinga khoh jo cheh ahi. 27. Nanunna khannou, nakhosah dan u chu Christa kipana thupha toh kitoh popo hen. Kasopite ho, houbung konkhat hin Bible Pathen thu kijui louva, houbung in Bible khal lama dan ikisem un ahi. Houbung dana umlou ho athi teng vuilou dingin ikilol jiuve. Abangin VA ho avuisah uve. Pastor ho chun itobang ho avui dingu ahi tia Bible a kisun kha am? Kasopite ho, Bible veu hite. Hitia chon hi, hitia chon ho hi thuhil le Bible juilou ho athisa houbung ahiuve. Bible ven sopite ho. Revelation bung 3 chang 1. Chule Sardis a um houbung solchah henga hitin sunin, Pathen lhagao sagi le ahsi sagi neiya chun hitin thu aseiye. Keiman nathilbol kahenai, amina ahing, ahinga nahin, athisa nahibouve, ati. Kasopite ho, athisa houbung in eivui sanga chu ijinun Bible chang khat asima eivui hi chungnung jo ahibouve. Kasopite ho, keiman katohsa khat seijinge, kei chungchang thua. Koima houbung demna a kasei ahipoi. Adihlou chu adihlou a phondoh ding ahibouve. Kangchup Tuikun a kum 7 tobang kachenge. Houbung chu khosung khatna UPC khat, nina CRC khat, thumna Sabbath houbung, hicheng thum chu houbung sunga kicheng cheh ahi nahi. Ahinla houbung chom cheh aum vang hin lungset le lungset le kingailu tah in khosung natoh khat in kaum mun, houbung chom chom ahi vang chun lungkitoh tah in akicheng khom in ahi. Kavepa Haosapu Khupkhohao Hangsingpa khopi ahi. Vangset umtah chun nupi khat in eithisan tauvin ahi. Amanu chu judon mi ahi. UPC houbunga um ahi. Pastor hon vui tapouvinge tia ahin phondoh phat un, kavepa Khupkhohao Hangsingpan, he o, houbung lamkai hon vui tapouvinge ati jeh in, nangman vui tan eiti. Ajeh chu, haosapan asei ngamna chu, khosunga VSKT kahin, houbung sunga upa elder kahi jeh a ahung sei ngam ahi. Ahin keiman kaseijin, keiman kavui ding ahipoi, Pakai loupi thu Bible hin avui ding ahibouve, tin kaphongdoh in ahi. Keima kahipoi, tin kaseiye. Chuin mithi chu kavui tan ahi. Pathen Bible a kimu masapen lengpa chu Saul akitin ahi. Ama hi ama le ama kisunlih ahin, eiho paova sei dingin thise ti thei ahi. Ahivangin Israel ten Pathen loupinan, Pathen thu in loupi tah in avui tauvin, lha sagi a-op un ahiuve, kasopite ho. Bible veu hite, First Corinth bung 9 chang 23. Kabol chan hi kipana thupha thu ahi, chan kanei theina dinga kabol ahi. 26, hitia chu lhaiya kahi. Abidoi kicheh neilouva lhaiya kahipoi, a-ong hom lai choma kahipoi. Pathen in angai ho jouse hetjing theina eipeh cheh tahen. Amen. Hallelujah.